Pariko badisela mafhungo a SABC ubva pano Johannesburg mafhungo mahulwane nga chino chipinga. There was a time when former President Zuma and I were the only people who knew about this project of the formation of MK. Murado o tuchirwa lihoro la EFF wadali mpofu varwa chipida chabumba lihoro la MK. Oto kakatika shango la mazabinga mrau haudivaziwa ambero za keto. Mwareri generala wa UN wapureza munangi wa kaketo wa presidente za America o Donald Trump. Big loss, very big loss. Same thing for Lyle. Lyle was in a fantastic shape. Ugrisi wafana wa Hugo Bruce wadivaza wadami. Da, dine rungamana mfandirani. Advocate wadali mpufu beba dirura uba murado wa lihoro la EFF ono wa murado wa lihoro la MK wampufu baribo wa chipida chabumba lihoro la MK. After a lot of soul searching, I've taken a decision that I will be joining MK. Vodali mpofu bari bakotuchela lihoro la EFF uyo bachipida cha MK party ngauri bakubona lichikwana na zwine batenda kazwo. Joining MK because I believe that it is the vehicle through which we will achieve the much needed black and progressive unity. Vompofu vodoba pataruchezori boningezori babena mtangano na mranga panda wa EFF wo Julius Malema uri bakonoraela zwavhuḓi fhedzi ningedzo dzavo adzingwana michero bari autoba na zwine vangasaradza kha mranga panda kana lihoro chidito ba chipinga cha zwiswa khavo. I've tried to reach out to him but you know, it's not there's no need to inform anyone at any particular time. I'm sure there's no bad blood. Vompofu baricheo iyi abangosokovua baijia bari ndikale bachikufara mitangano ya chipirini na president wa kale bo Jacob Zuma bachikoswashara leli pungo. For a few months, as I say, there was a time where probably it was just me and former President Zuma who knew about this. Lwendo lwa politiki yaba lotoma khalihoro la ANC ubva nga miṅwaha ya murahu ya gididatahe fumalo ushika nga ṅwaha wa gidimbili fumiraru vachio vachipida cha lihoro la EFF lela thomiwa nga murahu pandeliwa habo Julius Malema kha ANC. Abaimereri bamarela tsengeno yabo Enoch ndo margana na mabura ya batu banjinga dola Christmas bo kunyiriza murandu wabo ngana basongobiza na Tanzania ntizwa ya kote kurane etandu yozirawo Waterfall nda Halut Richard Vunduni la Limpopo bondo bako weswa murandu ya mabura yo amirade yabo ya muta uchikaterwana bana usiku wa Christmas ya mwa wa gidimbiri fumbiri nti. Chitatamende cha bondo musiba chitenda mulandu ndiche chabalwa kha rekodo za kote na musi utenda habo mulandu zongali wanga murawo amadoa mararu achiwo cha mabulayo ayo mu ofisero wa polisi abe bajia chitatamende ndibo nebo chibalaho uitela rekodo za kote. While busy struggling to rescue myself, my hand became free and managed to hold my pistol from my waist and shot the window. And he released me and he fell down. Mpo and Poshiando then ran into the room. I followed them in the room. I then first met with Poshiando and shot her, maybe 2 rounds shot. And I saw Mpondo jumping out through the room's window. I also chased him and shoot him, plus or minus 3 rounds. Chitatamende ichi chidodombedzanga budalo ngandira yevondo batunchaba na bamuratu wabo babiri ba miṅwaha mibiri na fumi mbili musi boedera. After shot the 3, I became angry and decided to go back to the victim's room and found there was no children, that is Rendani, Funzo, Ronewa and Wanga, sleeping, some on the bed and some on the floor, and I shot them all. Mwana mtiwa ba eruferani na bana abo ube batunchiwa oponya asongo hubara
tshitatamennde itshi tshi bvisela khagala uri muvhango we wavha u hone kha nnḓu ya muṱa kana ifasa tshone tshivhangi tsha mabulayo ayo. The cause of this all incident is that Ndibo and Mpondo were always threatened to kill me for the dispute of my father's house, who is late. Musi tshitatamennde tsha u tenda mulandu tsho no vhaliwa, vha muvhuso vho kona u khunyeledza mulandu uyu. Ṱhanzi dza rathi dza muvhuso hu tshi katelwa na mme ha vhafu, dzikhaladzi na vhaofisiri vha tshivhalo vha mapholisa vho ṱanziela kha mulandu uyu. Muimeleli wa mulayo wa vunḓu vho vhudza khothe uri vha khunyeledza mulandu uyu vha songo vhidza na ṱhanzi na nthihi. Mulandu uyu wo fhiriselwa phanḓa kha ḓuvha ḽa vhufumimalo uno ṅwedzi u itela khanedzano dza u vala mulandu uyu. Mulanguli wa kale wa masipala u fetaho Mutuvhatse Vho Johannes Muhlala vho ṋewa tshigwevho tsha miṅwaha miṱanu vha dzhele ye ya fhedza yo imiswa tenda vha si wanala vhukhakhi honoho kha miṅwaha miṱanu i ḓaho. Avha Vho Muhlala vho tenda mulandu wo pfukha milayo ya ndaulo ya masheleni a masipala he vha ṋewa tshigwevho itsho mulovha. Muṅwe muhwelelwa ngavho vhane vha vha mulanguli muhulwane wa kale wa masheleni a masipala uyo Vho Tumela Ratau vho bviselwa ḽiṅwalo ḽa u vha fara nga murahu wa belo u ḓivhonadza khothe ya luvhili lwoṱhe. Vho Ratau vho livhana na milandu ya vhuaḓa, u pfukha milayo ya ndaulo ya masheleni a masipala khathihi na u tshimbidza masheleni nga nnḓa a mulayo. Masipala uyo wa fetaho Mutuvhatse wo vha wo bindudza masheleni ane a lingana rannda dza miḽioni dza maḓana mavhili na furaru banngani ya kale ya VBS. Mulandu wa Vho Ratau wo fhiriselwa phanḓa u ya kha ḽa 10 ḽa uno ṅwedzi. Muṅwaleli muhulwane wa ḽihoro ḽa African National Congress Vho Fikile Mbalula vha ri zwimausu zwoṱhe zwi fanela u valiwa zwa tou dovha zwa ṅwaliswa nga huswa. Vho Mbalula vho amba izwi muṱanganoni wa ḽihoro ḽa ANC na vharamafhungo masiari a ṋamusi vha ri ḽihoro iḽi ḽi khou ṱungufhadzwa nga zwiwo zwa vhathu vhane vha khou lwala na u lovha nga murahu ha u ḽa zwiḽiwa zwine zwa khou humbulela uri zwi na mulimo zwine zwa vha vho zwi renga zwimausuni. We are deeply saddened by these devastating incidents that have impacted our communities, particularly affecting the lives of our children. These tragedies underscore a growing concern over the health, safety and hygiene practices in shops and food outlets across our communities, and highlight the urgent need for regulatory improvements. To this extent, as the African National Congress, we call upon our national government to lead regulating the spaza shop environment and ensure that all spaza shops close down and register afresh. Muhasho wa dzibada na vhuendi vunḓuni ḽa Gauteng nga tshumisano na vhaṅwe vhafaramikovhe vho rwela ṱarifulo ḽa tsireledzo dzibadani ṋamusi fhaḽa Cradle of Humankind Marupeng vhukovhela ha Johannesburg. Izwi zwi khou ḓa musi maḓuvha a holiday dza Krismusi na ṅwaha muswa a tshi khou sendela. Ramafhungo washu vhutshilo muhasho o vha enengei a ri dzudzanyela muvhigo. MEC wa vhuendi na dzibada Vho Kidiboni Diale Tlhabane vhe vha farela mulanga vunḓu wa Gauteng Vho Panyaza Lesofeng vha ri khaedu khulwanesa dze vunḓu ḽa lavhelesana nadzo ndi vhareili vha dzhenaho badani vho sura, vha reilaho nga vhuhwarahwara, vha luvhilo khathihi na vhanyadzaho milayo ya bada. Tshipikwa ndi u fhungudza khombo dzibadani dza ḽino vunḓu ḽa Gauteng nga phesenthe dza 10 ino khalaṅwaha. The impact of these road fatalities on us as a community, we need to find ways of dealing with this. We are told that contributing factors include excessive speeding, reckless driving, and insufficient road infrastructure, particularly in high traffic pedestrian zones. Vhafaramikova vho yaho ngo fhambana vho kuvhangana u tikedza khathihi na u ima na muhumbulo uyo wa u fhungudza dzikhombo dzibadani dza ḽino vunḓu. Zwiṅwe zwiambi zwo fhambananaho zwo sumbedzisa uri zwiṅwe zwa zwivhangi zwa khombo idzo ndi ṱhingothendeleki na dziṅwe thekhinolodzhi dzi ngaho mimoḓoro ya mavhaibai ine ya vha na zwithu zwinzhi zwi kungaho maṱo a mureili a vho bva badani. Iṅwe thaidzo ndi ya vhaendanganayo vhane vha pfuka badani fhethu hu songo tendelwaho. According to statistics also from 2019, 54% of people who died in car accidents
within the province were not even residents of the province. And that's frightening, and it has an impact, of course, on our tourism sector and tourism and the viability of the tourism economy in Gauteng. mushumo uyo wotapudziwa nga uvaliwa kati na usani wa hamwano wa vukati ha muhasho wa dzibada kati na vafaramiko vavo yongo pambanana apo kha liṅwalo ilo vho ḓipima u ḓisa maga a tsireledzo dzibadani dza vunḓu ḽino ḽa Gauteng sa nḓila yo tsireledza lushaka khathihi na vhareili vhoṱhe izwo nga maanḓa u sedziwa maḓuvha a dzikhusumusi ane a khou sendela. Vhutshilo Muhasho, SABC News, Malupeng. Vha songo ṱutshela kule ra vhuya vhudzikale hune vha ḓo pfa nga zwine zwa khou bvelela Mozambique nga murahu ha khetho. Vha dovha hafhu vha ṱanganedza kha mafhungo a Tshivenda fhano kha SABC 2. Muṅwaleli muhulwane wa dzangano la United Nations vha khou fhululedza phuresidennde munangiwa wa shango la America vho Donald Trump nga murahu wa gundo ḽa khethoni dza shango iḽo kha tshitatamennde tshipfufhi vho Antonio Guterres vha khou ita na u fhululedza vhadzulapo vha shango la America nga u ḓidzhenisa havho lwo fhelelaho kha maitele a demokirasi. Fhedzi naho zwo ralo mbudziso ndi dza uri ndi zwifhio zwine tshikhala itshi tsha vhuvhili tsha vho Trump tsha ḓo ḓisa zwone kha dzangano iḽo. Muṅwaleli muhulwane wa United Nations vha khou ima kha ḽa uri tshumisano vhukati ha United Nations na la United States yo vha ya ndeme nahone yo tou vha thikho ya vhushaka ha mashango a ḽifhasi. This morning we issued a statement in which the Secretary General commended the people of the United States of America for their active participation in the democratic process. The Secretary General also congratulated President-elect Donald J. Trump and reaffirmed his belief that the cooperation between the United States and the United Nations is an essential pillar of international relations. Nga tshifhinga tsha muvhuso wa Joe Biden, la US lo amba na vha United Nations musi muambeli wa vha si khou dzulisea nga khonadzeo dza u nga imiswa ndavha dza masheleni nga muvhuso muswa wa la United States. We've been, over the last few years, living in a liquidity crisis, which has forced us to be very responsible how money is spent. Secretary General will work with the next administration. I think his statement on that is fairly clear. Huna mbilahelo dza tshanduko ya kilima musi khuvhangano yanga tshanduko ya kilima ya United Nations i tshi khou vandamela ngei Azerbaijan vhege ḓaho. We will work with all countries to secure these aims. I mean, the UN, the Secretary General in this regard, are conveners and bridge builders. We're trying to bring all countries to the table. And I think COP, in a sense, a key purpose of this COP is to enable more nations to share in the vast economic benefits of stronger climate action, to protect their peoples from worsening climate impact. Ambitious goals in Baku remain essential. Chipikwa chulwane ndi tshumisano ya mashango a ḽifhasi une zwa zwino vhunzhi ha khou vhonala vhunzhi ha mashango a tshi khou ḓikolomwa na u kokodzela thungo. Mikano ya Libombo kati na Rosanna Crush vhukati ha ḽino shango la Afrika Tshipembe na shango la Mozambique i ḓo bvela phanḓa na u valiwa madekwana na musi izwi zwi khou hone musi khakhathi shangoni ḽino ḽa vhahura dzi tshi khou hulela nga murahu ha mvelelo dza khetho dza vhupresidenthe. Khakhathi dzo vha hone nga murahu ha musi mahoro maenedzi o hana u ṱanganedza mvelelo idzo dze dza ṋea gondo ḽihoro ḽivhusi ḽa Frelimo. Mikano iyi yo valiwa nga nyofho dza tsireledzo. Vhadzulapo vha Mozambique vha khou ṱanganedza u khethiwa vho Daniel Chapo vha ḽihoro ḽivhusi ḽa Frelimo sa presidente a ḓaho vha ri vha khou ṱoḓa vho Venancio Mondlane kha vhuimo uvhu ha presidente. Hu tshinyadzwa ofisi dza mukanoni wa Risano Garcia nga vhadzulapo vha re kha migwalabo he vha ita na u tshinyadza ndaka dzo fhambananaho na u fisa dzigoloi. Vhaendela mashango khathihi na vhareili wa maḽori vho sala vho hanganea. Vhaṅwe vhareili wa maḽori vho fhedza vho shavha ngeno mihwalo yavho yo tswiwa. Kha tshipiḓa tsha fhano Afrika Tshipembe maḽori o fola muduba mulapfu wa dzikhiḽomithara nnzhi badani ya N4 u livha mukanoni wa Libombo. Vhareili ava vho hanganea na u ima fhethu huthihi lwa maḓuvha a re na tshivhalo. Mabindu naho a khou kwamea. Mukano uyu wo valwa
musi mugwalabo Mozambique i tshi khou hulela hune ya vho ḓoḓelana mukanoni uyu. Vhashumi mukanoni wa Resano Kasia vho shavhela ngeno Afrika Tshipembe na tsireledzo i tshi yo khwaṱha hanefho mukanoni. Zwa zwino ri vha ḓisela mafhungo a zwa ikonomi na randa ya vhonala yo dzika musi tshivhambedzwa na maṅwe masheleni mahulwane a ḽifhasi. Dollar ndi 17 rands 31 cents, ngeno pound ndi 22 rands 48 cents, ngeno euro ndi 18 rands 79 cents, ngeno ndi 1 rand kule Botswana ndi 1 rand 29 cents. Mikobe pala JSE inta Kasbeleza musuku ndi $2,692, platinum ndi $993. Oil isingo kunakiswaho ndi $74.41. Mugulisi wa timu ya bola ya Lushaka Bafana bo Hugo Bruce wadhibaza timu ya kwathawa ya batambi bafumbirari uitela mitambo mibiri ya usukira tournamende ya mwakani ya Africa Cup of Nations na shango la Uganda kati na South Sudan. Abangulisi babvao Belgium waita chanduko zobalawo katimu ya tamba na shango la Congo Brazzaville mwezi wa April fidzi na hozoraro Temba Zwane na Lyle Foster wosi wanda ngamulandu wa mafuba. Gwena zalipasi za rugby bana ba Afrika Tshipembe badombana na timu ikangaisa hukuma ya Scotland gi Marefel Drabuni ya Edinburgh ngasonda mutamboni wa utotoma wa rwendo rwabo romapero ya ngwa na wa Scotland isakotamba zabudu vache ngwa wa toma Fiji kunukunda England ya Dubai kunda na Fiji vege operao. Madiko na budi mapunga Tshivenda awone na machero ndangana mudau watebera na mucho ndende. Matekwana kare mudira bresa nyimoro ya mucho ya matekwana andamosi huko ubonera matekwana andamosi aiwa huna makore otibao na kona ziya busutho sikati unenga kadipera pera busutho ubo buko kuperekezwa ngamimuya nyako busura ngabo hari pala pendera shango ya bubadova ukobera hone aiwa ahuna na shota zwalo lela kubiko peti ha Tshipembe huko ubonera mimuya ila kila ikopera panda na ubuzura kare mudira bresa machero hone lidocho limanga chumbe yode muzi shasa nyimoro ya mucho ya machero kutoba hapo raonela mvura kila ngakadoba hapo havua huna makore peti ha simvura tofika yobo na ila mimuya kele kutoba hapo within ya manda ikubutsura ngabo hari lingazo richiko tsibutsa batsura hapo matika namozo uri aiwa khabara bele mbura tsinza bazishiko perekezwa ngamadumbu atsina ari kubona para Tshipembe shango ndala madumbu ana katisia huna makapelo ndingazo richiko batsibuza uri kabajerenjere kamucho ndo wobipa bukuma macholo hapo kutoba hapo rabatsibuzira mvura within ya manda hapo atsina na pala makapelo na ona akubona rachiko bikwa kare modili muona rabasisi temperature za matika na namosi kare thome ngavundo lashula ngeno khawuti kunira kubikira hani mucho kuti bukuma ngeno doroboni ya Johannesburg samsir kuma temperature za kuti bukuma Pretoria machero za kwanya za chika pala ka 30 27 Procosbridge atina Springs na 27 Karimbo ditsa hayani rabes vundo lashula Limpopo rutume pala Musina unira hon akubona aiwani mucho kuti bukuma Thoya Ndoki yani na pala tsani pulukwani za kwanya za chika pala ka 26 bila ndi 29 Tabazimbi na pala na honi aiwali dotaba hadudera za na pala Mokopane musiricha vundo la Mpumalanga na honi rinira kubona honi mucho kuti kubika matekona na musi samsir kuma temperature pala Mbombela Skukuza na pala Mkhonto emelo na hona ewa macharo chicha zido kwenyeza chika pala ka 22 karimo dia pala vunda kwa KwaZulu-Natal basongo hango na mashoto asikati na ngati pera matika na musi pezi ya macharo chicha pala Pietermaritzburg Durban na pala Richards Bay rukobona umucho wabudubukuma ndi mucho wabudubukuma na kubikwa pala Eastern Cape samso kubona pala Komani Mthatha na pala East London pezi ya zifasi temperature pala Ngcuba atina pala Gqeberha musirshana lorsho sakama ngamavundo onaka pala Western Cape na hona rukobona umucho wabudi pezi ya basongo hango temperature zinthabu kuma pala Laingsburg ndi 35 Beaufort West ndi 34 George na pala Mossel Bay na hona aiwandi temperature zabuti zinza kubikwa madekwana na muzikati na machero debura hakapa madekwana na musi na hona makoro tibao pezi kubona na temperature zabuti para Cranavon atena pala Abington musirusha pala Free State na hona rukobona umucho wabudubukuma na kubikwa madekwana na musi pezi kubona hona makoro na otibao karimo dia vunila North West na hona rukobona mucho wabudubukuma madekwana na musi pala Drobona Clarkstop atina machero lichicha temperature konya pala Ottosdal tasuka pala ka 28 Mahikeng ndi 28 Tosca ndi 29 Vryburg ndi 29 tauna hona aiwar kubona umucho wabudubukuma na kubikwa madekwana na musi katihi na machero hilino dikomba komba kabe madekwana bote